Toi bout manúic ókkol Cóbe Barator mutaallek Kuran Córifor ayat loiyóre dolil deká, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis córif loiyóre dolil deká. Naam, Kuranor maze héndilla tákile hár muuminottú yián mani za foribó, yián honikka inkar gorí no faribó. Hádis córif maze tákile hár muuminottú maniyóre za foribó. Toi hádisor maze asé de ín, Kuranor maze hádis ín kobul no goillé íbar iman foijjonto no tákibo. Walakin Kuranor maze héndilla hono ayator maze Allah subhanahu wa taala Cóbe Barator mutaallek hono hoiyé de héndilla asé né? Héndilla tuaitó sailé Kuranor maze hono ayat Allah subhanahu wa taala héndilla Cabanor nam dóriyóre, Cabanor nam dóriyóre hono Kuran Córifor ayator maze héndilla ayat no aiyé. Héndilla aitó buliyóre toi muckilat de hótom ói zaito héndilla no aiyé. Toi ki aiccé? Kuran Córifor maze uggúa raitor nam aiccé, rait loiyóre ekkán, rait loiyóre uggúa ayat Allah subhanahu wa taala zikir goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة, yián óiye de tarár dolil. Lailatin yián maze rait uggúar nam loiyé, toi ibá Lailatan nisfi min Caban, tóile Cóbe Barator, Caban macor oddókor rait, toi eçé uggúa raitor nam loiyé, hítara ikka laila ibáre thani loi zaiyóre Cóbe Barator Cabanor raitor maze fit goijjé. Toi yián ekkán Kuran loiyóre tejawuz, Kuranor uore taaddi, Kurane ziyán no hoór yián Kuranor uore tuli don. Kurane de Caban macor rait buliyóre no hoó, keéngorí hoóiya ókkole íba Caban macor rait buliyóre hoibó? Zodi héndilla rait íba zodi mutaayin no goré Allah subhanahu wa taala, toi hono hono jinis Allaye mutaayin no goillé hín Rosulullah sallallahu alaihi wasallame mutaayin goré. Yiánor maáni ki? Yián hono uggúa, hono ekkán Kuranor alfaz yián buzí no faillé, buzá no zailé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yián buzái de. Toi laila ibár zibá niki إنا أنزلناه في ليلة مباركة, Kuranore Allaye uggúa mubarak, borkoti raitor maze nazil goijjé de, rait íba hon rait añára buzí no farir, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dóriyóre hoitó íba Caban macor 15 tarikor rait, ya Lailatan nisfi min Caban, héndilla uggúa sóhi hádisor maze hoitó buliyóre, yián matár uore loiyóre mani zagói foittó, yar baade honikka zodi muk kúlto buliyóre, muk yián bañdilé hono ocubida no óito. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hono hádisor maze nái, hálake héndilla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam bout Kuranor alfaz ókkol boyan goríyore diyé. Héçe bútottu onorá touhid dorsor maze fúinno, zettór maze ayat ibá nazil óiye, sáhaba keram ókkol bekkúne dhora giyé goi. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Ibá zettór maze ayat nazil óiye, sáhaba keram ókkol bekkúne dhora giyé goi. Ítara Kuran fúniyore dhoraito. Kiyólla Kurane zendilla hoór, endilla ítara borabor óibolla buliyore saá. Kurane zendilla saár, ítarattú héndilla ítara duniyare deháibolla buliyore tarár yián kéyal accíl. Toi ítara dhora giyé de kiyólla, ayatore buijjé, ítarar buzendilla. Ítara buijjé de, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Zetará iman ainné, ítarar iman loiyóre, zulum loiyóre makí no fela, ولم يخلطوا إيمانهم بظلم, tóile أولئك لهم الأمن. Iman loiyóre, zulum loiyóre zodi no maké de óile, hítaralla buliyóre aman asé. Mafhumul mukhalafa, iman loiyóre, zulum loiyóre maikké de óile, hítaralla buliyóre aman nái. Amanor murad koboror maze aman. Amanor murad ahérator maze aman. Duniyar aman de yián baiththá. Duniyar aman mumkin foicá loiyóre kini faribá. Koboror de ahérator aman ín kini no faribá. Toi ítara hoó de añára zodi endilla zulum, tará zulumor maáni buijjé de guná. Toi iman ainné, iman aní baade zodi guná goijjé de óile, íba koboror maze aman no faibó, ahérator maze, endilla buijjé ítara. Toi nobire hoiyé, aiyóre hoó de, "Ya Rasulullah, أينا لم يظلم نفسه؟" Añára guná no gorí de honnúa asé eçé? Bekkúne de guná goijjí. Toi tóile añára guná goillé añára aman no faiyúm. En no né, ya Rasulullah? Mani nobi hoó de no, endilla no. Tuáñra buijjó de héndilla no, zulumor murad iyór maze cirik. Ze iman ainné, iman aníyore cirik goijjé, híballa aman nái. Ze iman ainné, iman aníyore cirik no goré, híballa aman asé, héndilla nobiye taráre buzá diyóre tosolli diyé. Toi zibá niki rait loiyóre thanathaní diyé. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Allaye Kuran ibá uggúa mubarak raitor maze nazil goijjé. Hodún ulama ókkole hoitó saádde ki, hoóde rait ibá Cóbe Barator rait. Rait ibá ليلة النصف من شعبان. Toi añáráre Kurane hoódde, toi ar hodúne hoódde noó. Ibá Cóbe Barator rait noó, ليلة النصف من شعبان rait noó ibá. Toi hodúne Cóbe Barator rait hoór, ar hodúne noó hoór, yá ki óiye? Yíanore hoóde ektelaf. Yían ki? Ektelaf óiye. Hoduggúne endilla hoór, ar uggúne endilla hoór. Toi ektelaf óile Allaye añáráre hoódde, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Tuáñra to ektelaf óile tuáñra Allar mikká zo, yáni Kuranor mikká, hádisor mikká zo. Toi Kuranor mikká zodi zaite hoór Allaye, toi Kuranor mikká gile ehón rait ibá tuwa forer. Zibá bazo waz gorí ókkol wazor maze gola fári felaibó. Lekí ókkole lekíte lekíte kagos furai felaibó. Rediyo stecon fotforaibó. Yáni Cóbe Barat aibó. Cóbe Barator maze tuáñra endilla ham ókkol goríyore zaiba, endilla ruza dóriba, endilla sodka hairat goríba, gula gala maincóre hábaiba, bála bála hána ókkol háiba. Te dinor maze ruza, raitor maze nuwas, iín ek kisimor maincóre toujihat, irshadat ókkol diyar maze asé. Ar hodúne fotforaide hoóde noó, ek kisimor ham gorí zon iín bedat. Te hotá bec kom noóiye né? Hoduggúne hoódde ki iín goillé tuáñlla bóliyore suwab, ar hoduggúne hoódde ki iín goillé tuáñlla bóliyore guná. Toi guná, guná óile yián dhoror hotá, te tolla saá forer. Toi Kuran Córifor maze Allaye héndilla hoór, ليلة مباركة hoiyé, íbar maze Kuran nazil goijjé dé. Toi zetará niki dolil nelaitó sar, hoóde rait íbar maze, rait íba óiye dé Cóbe Barator rait. Tóile ítarattú yián hoiyóre za foribó, Cóbe Barator raitor maze Kuranore nazil goijjé dé yián hoó foribó tarattú. Rait íbar murad zettór maze endilla loibó, yián zettór maze loiyé uáno loó foribó. Walakin íba yián nohoibó. Íba uán hoibó dé honnán, Cóbe Barator raittán yián hoibó dé, Kuran rait íbar maze nazil óiye dé, yián hoi nofaribó íba. Yián hoilé arekkán dhoóñr musibotor maze fori zaibói besara. Tétolla hoódde ki, alhamdulillah, Allar dinor maze musibotó nai, Allar dinor maze ferecano nai, Allar din beca beci cúndor, Allar din beca beci asan, buzíbolla bóliyore sinare de asé farot gorón, buzíbolla bóliyore akolore ekkána gorí de asé thánda gorón, thánda goillé alhamdulillah bekkúnottú buzíbolla bóliyore, yáni nosib, Allaye bekkúnor hókkan buzíbolla bóliyore toufik douk. Toi hoitó saidde ki, yián añár hotá yó no, bout muhakkikin ulama ókkolor hotá, zibá niki Surat Dukhanor maze إنا أنزلناه في ليلة مباركة asé dé ayat, híbar maze zodi ki na hoó, yáni Cóbe Barator murad lode óile, hítara tofsir buzáttu beci dure. Kuranor tofsir buzáttu tará beci dure. Kiyá beci dure dé? Allah subhanahu wa taala Kuranore hon macor maze nazil goijjé, hon raitor maze nazil goijjé, Allaye hín dóri dóri hoiyé. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Kiyólla íba uán hoi no faribó, kiyólla hoóidde, eçé nam dóri dóri hoiyé Allaye. Íba yó hoódde ki, إنا أنزلناه في ليلة مباركة, íba Cóbe Barator rait. Híyan zodi hoóde óile, íbattú yíano hoó foribó, Cóbe Barator raitor maze Kuranore nazil goijjé dé. Toi Cóbe Barat óiye dé Caban macot, Allaye hoódde mui Kuran nazil goijjóm dé Ramzan macot. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Toi Ramzan mac eto boro fozilot faiyé dé 12 macor bútore, mac íbar maze Kuran nazil óiye dé tolla. Mokka eto boro fozilot faiyé dé, Mokkar maze Kuran nazil óiye dé tolla. Muhammad sallallahu alaihi wasallam eto dhoóñr nobi óiye dé, íbar uore Kuran nazil óiye dé tolla, Kuran dhoóñr. Kalamullah. Toi Caban macor maze Kuran ó nazil no, íba, yáni, zibá niki, إنا أنزلناه في ليلة مباركة, íba Cóbe Barator rait no, yáni ayat íbattú dolil no nelibó. Oinno kissú loiyóre dolil nelailé nelai faribá, walakin Kuran Córifor ayat íba loiyóre dolil nelon maincóre uggúa dúka don. Awam ókkolore dúka don, kiyólla dúka de? Awam ókkolore zodi yián hoó, honó elóm wala zubanottú fúne Allaye Kuranor maze nam loiyé, Kuranor maze rait ibar mutallek Allaye hoór en hoile, to manúic ókkolottu Kuranor uzu de asé dil thánda. Kurane hoile yián no ká loitam, yián fosón endilla, toi Kuranor maze nai. Kuranottu endilla Cóbe Borator mutallek ayat, ibattu dolil nelon, yián tofsir buzáttu beci dure. Muhakkikin mufassirin endilla hoódde, tofsir kitabor maze kúli saile endilla faiba. Tóile Romzan macor maze Allah Kuran nazil goijjé dé, aró Romzan macor maze uggúa beci dhoóñr rait asé añára musolman ókkololla. Allah íba añárálla buli ere gaid gorí ere raikké dé, Lailatul Qadr. To Allah hoódde, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri." Toi Lailatul Qadror maze Allah Kuran nazil goijjé. To alhamdulillah, Romzan macor maze faa giyé, Romzan macor maze Lailatul Qadr íba faa giyé, tóile Kuran héçe nazil óiye dé. Zetará "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin", Cóbe Borator rait loile, Cabanor rait loile, ítarattú Lailatul Qadr ruzattu nelaiyóre Cóbe Borator bútore gola diya foribó. Te tará hoto boro golotor maze fori giyé só. Kuran Romzanor maze nazil óiye dé, héntu thani loiyóre Caban macor maze gola diya forer. Lailatul Qadr zibá niki khairun min alfi shahr asé dé, Allah subhanahu wa taalar nobiye Romzanor foila hissar maze tuwail, mazor hissar maze tuwail, baade akhirottu hoi giyé dé ki íba akhiri hissat. Lailatul Qadr Romzanor tin hissar akhiri hissar maze Allah íbare gab gorí raikké, toi híba maze Allah Kuran nazil goijjé. Te hétolla Kuran Corifor maze hono, yani, dolil nai dé ki Cóbe Borator mutallek, ziín honikka hoiyóre za, hono elóm olaye mukótti nela, ya hono kitabor maze lekí loiyó, hín oinno zeén hotá ókkol leké, hotá, baza hotá ókkol endilla lekí diri, zeén niki manúic ókkole etiyar no hoór. "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin." Tóile mubarak rait, Allah íbar maze Kuran nazil goijjé. Toi añára musolman ókkol beggún ettefak dé ki mubarak rait, borkoti rait, dhoóñr rait íba honnúa? Lailatul Qadr. Íba beggún ettefak. Aijja Bormar maze zo, Bangladecot zo, Pakistanot zo, zeçé zaiba zo fusár goró, beggún ettefak dé añára musolmanor dhoóñr rait honnúa? Lailatul Qadr. Allaye hoiyé dé khairun min alfi shahr hoiyé íbare. Héttor dhoóñr rait. Tóile alhamdulillah, íbar maze Allaye Kuran nazil goijjé dé, yián Kuran loiyóre, mac loiyóre, rait loiyóre Kurane sabut gorér. Toi héndilla saf sutura Kuranor maze ai baade yó sogor maze forda ai zagói dé, hókkan no deké dé, toi Kuranor maze inor mutallek nai. Tóile Kuranor maze no táile hono hádisor maze asé né? Hádisor bútore zeduggún niki hádisor kitab ókkol asé, Buhári lóti cúru goró, Buhári, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasai, e zeduggún hádisor kitab asé, honó hádisor kitabor bútore eén uggúa sóhi hádis nái dé, Cóbe Borator raitor maze añárattú e ham ín gorá foribó dé. Toi sóhi hádis nái. Zeén Kuranor bútore yó nái, sóhi hádisor maze nái. Toi sóhi hádisor maze no tákile ar tuwa foredde ki? Sóhi hádisor maze no tákile ki loiyóre añára amol gorí dé aijja? Aijja Cóbe Borator mutallek Pakistanor maze só, Bangladecor maze só, oinno oinno decor maze só, manúic ókkol eén goríyore ebadot yíanor maze lagi zagói dé, dhái dhái bañdíyore koboror ziyarot, dhái dhái bañdíyore de asé farar maze bekkún endilla gusso ókkol hon, gusso zor gorón, ín gorón, endilla goríyore ham goríyore ekkán zat de musolman ókkole, héndilla ham zodi salafus salihin, sodrul awwal min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ítara goittó buliyore, ín añárar hañsé nokol no óito? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam apne goijjó keéngori baáre zaito boiccé. Allar nobi keéngori baáre zaito boiccé dé, híyan foijjonto sáhabaye añárar hañsé foóñsaiyé. Endilla goríyore dhái bañdíyore sóniyot 12 rakát nuwás foré dé, Cóbe Borator nuwás. Endilla goríyore bekkúne mili zuli farar manúic bekkún ekku báiyor hotá, hóbor asé só, gór sair de asé, uñthe tuwá zor goró. Bekkúnore gusso fafán. Endilla goríyore zattú thiañ nái, udár goríyore, thiañ udár gorí loiyore edin gusso kinon, gula gala kinon, kiyólla hoó de aijja hába foribó, kúci ówa foribó, farot gora foribó. E kisimor ham zodi hítara goríyore zaito, hín añárar hañsé nokol no óito? Toi ín nái kiya? Héndilla nái de jinisore ki añára en doro gorí dóri táikki yíanore? Añárattú buzón no accíl né, كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Endilla ói fare afsus, fura bosóttiya sóhi torikar uore ebadot goríyore, uggúa raitor maze bedat goríyore bosóttiyar ebadotore borbad di félaiye de. Yá buzáite héndilla no buzáwa, tuñí bosóttiya guná goijjó de, e Cóbe Borator golot yían ham goríyore, guná bekkún maf loibo de héndilla buzáiye. Buzónor maze héndilla buzáiye añáráre. Hóde aijja íba barator rait, íbar maze sonniyot 12 rakat nomaz foille Umaror zindigir bosór tiyar gona de asé. Toi Allah subhanahu wa taala hoidde endilla hókor torof zaibolla buli Allah bekkúnore toufik douk. Toi sóhi hádisor maze yó nai,